za ulimi komanso za maphunziro. Kotero ndi cholinga cha atsogoleri awiriwa kuonesetsa kuti ubale pakati pa mayiko awiriwa ukulimbikitsidwa. Ndipo mukuyankhula kwawo amasisi nawonso anati ndi cholinga cha dziko la Botswana kuonesetsa kuti ubale pakati pa dzikoli ndi Malawi ukupita chitsogolo ndi kupindulira anthu okhala mayiko awiriwa. Iwo anati ubalewu ukuyenera kulimbikitsidwanso makamaka pakadali pano pomwe mayiko akulimbana ndi nthenda ya COVID-19. Amasisi ndi mtsogoleri woyamba kubwera mdziko muno chiyalumbilitsireni achakwera kukhala mtsogoleri wa dziko lino chaka chatha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima ndi omwe anakalandira amasisi pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza za kukwera mtengo wa mafuta kuyambira lachiwiri pa 9 mwezi uno. Mitengo ya mafuta yakwera motere: petrol wakwera kuchokera pa 834 kwacha 60 tambala kufika pa 899 kwacha 20 tambala. Diesel wakwera kuchokera pa 826 kwacha 40 tambala kufika pa 898 kwacha. Paraffin wakwera kuchokera pa 613 kwacha 20 tambala kufika pa 719 kwacha 60 tambala. Gas wakwera kuchoka pa 1880 kwacha pa kilogramu kufikira pa 1952 kwacha. Bungweli lati lachita izi kamba kukwera kwa mtengo wa mafuta pa misika ya pa dziko lonse komanso kutsika mphamvu kwa ndalama ya kwacha. Olankhulira bungwe la MERA Fatima Khonje ndi amene walengeza izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Nyumba ya Malamulo inasiyira zokambirana zake pa njira chifukwa cha vuto la intaneti. Izi zinachititsa kuti aphungu amene amachitira zokambirana makamaka amene amachitira zokambirana zawo kunja kwa nyumbayi alephera kupereka maganizo awo pa za zimene amakambirana. Mtsogoleri wa nyumbayi Richard Chimwendo Banda adapempha wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya Malamulo Amadaliso Kazomba kuti athetse zokambiranazi. Medu kumana mtawino yokudzisa matenda a COVID tinapanga malamulo kuti pafupi theka la nyumba likhala kunja kwa nyumba ino kumatenga nawo mbali pazochitika zikupelera makina computer koma saoneka poera lero kuti chiyambireni kuti anzathu atichite nawo atendi zikukanika. Tinazathera kuyimitsa nyumba ya Malamulo imene kwa mphindi 30 kuti mwina tionetse kuti mwina anzathu atibwirire makina kumazakanikanso. Koma pozindikira kufunika kwakukulu kwa zokambirana zili mnyumbamo zimene tikuyang'ana budget ya dziko kuyiwunikiranso, tinaona kuti sikwabwino kuti tisiye theka la nyumbayi kunja ife kumakambirana anthu ochepa. N'chifukwa chake tapereka danga lokwanira kwa anzathu amene amakonza makina kuti atatiwunikira bwinobwino kuti chavuta kwenikweni nchiyani kuti mwina mawa tingathoyambanso bwino. Ndi chikhupiro chonse kuti mawa tipitiza bwinobwino. Kafukufuku wa bungwe la Famine Early Warning System Network FUSENET awasonyeza kuti dziko lino likhala ndi chakudya chokwanira kuyambira mwezi wa February kufika mwezi wa September 2021. Malinga ndi unduna wa zaulimi, dziko la Malawi likuyembekezereka kukolola chimanga chosachepera 4.4 million metric tons chimene ndi chokwera ndi 21% poyerekeza ndi chimene dziko lino limafuna pa chaka. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Pomwe pali chiyembekezo kuti dziko la Malawi likolola chimanga chochuluka chaka chino, pali chiyembekezonso kuti ntchito zitha kuyamba kukwera malinga ndi ripotili. Ripotili lati palinso chiyembekezo kuti mbewu zina zimene anthu amalima kuti azigulisa zipeza mitengo yabwino chaka chino. Chisanzo mwa icho ndi monga fodya amene amabweretsa ndalama zambiri zakunja m'dziko muno. Koma malinga ndi ripotili, mbewu monga thonje sizichita bwino pa nsika kamba kuti misika yogulisa mbewuyi yachepa. Pakadali pano bungwe la alimi kupyolera mwa mtsogoleri wake Friday Njolomole ati nawonso ali ndi chiyembekezo kuti chaka chino alimi atha kukolola zochuluka. Iwo akuyankhula izi kamba ka mvula yabwino komanso ndondomeko ya fetezo yotsika mtengo ya Affordable Input Program. Poyankhulapo mbuyo omwe wa Gresham Lungu omwe ndi mneneri ku nduna za malimidwe nawonso anati chiyembekezo choti dziko lino likolola chimanga chambiri ndi kamba kuti alimi ambiri anapeza nawo fetezo yotsika mtengo komanso kuti mvula yakhala yabwino chaka chino. Nduna ya zokopa alendo Michael Osi awuza ochita malonda okopa alendo mdziko muno kuti apeze njira zina zochitira malonda awo. Ausi alankhula izi pamene anakumana ndi ochita malonda awo m'boma la Mulanje. Gary Samati ali ndi zambiri. Nduna ya zokopa alendo Michael Osi amalimbikitsa ochita malonda okopa alendo poona kuti matenda a COVID-19 asokoneza ntchito zawo.
usi wati ochita malondawa aonesetsa kuti asataye mtima koma akhale okonzeka kubwezeretsa ntchito zokopa alendo matenda a covid-19 akachepa. Monga mudziwa tili pa mavuto a matenda a corona amene abwezeretsa mbuyo ntchito ya zokopa alendo. Ndili manena kuti pamene tikudandaula tisayiwale kuti nkhani imene ya coronayi mavuto amenewa adusa. Ndiye tikhale tikukonzekera kuti kodi mavuto amene akadusa tiyenda bwanji kuti ntchito ya zokopa alendo ipitirire. Komanso tiyang'ane tikapati tikuyang'ana zokopa alendo tikuyang'ana Malawi kumugulisa Malawi. Malawi muli chani? Malawi muli Mlanje Mountain, muli Nyika, Lake Malawi, Zomba ni madera ena. Ndiye mfa kwagulisa kwasonkhala kuti dera lokhalo ayi tiyang'anenso za chilengedwe tiyang'aniza chikhalidwe chathu. Dziko la Malawi lakanika kupeza ndalama zokwana 42 billion kwacha kudzera ku ntchitozi. Kuonjezerapo amalawi odutsa 30,000 achotsedwa ntchito kumalo osiyanasiyana ochita malonda okopa alendo chifukwa cha mavuto amene abwera chifukwa cha matenda a covid-19. Tosefe chifukwa cha covid-19 mabizinesi akuyenda bwino ndiye panali madando osiyanasiyana makamaka misonkho makamaka mavisa kuti destination ya Malawi nayenso ikudula kwambiri ndiye atipangashiwa kuti zonseza akuziyang'anira paliso nkhani yako Eskom Water Board zonseza anena kuti akuziyang'anira chikwambiri tinso ndi mabiro a zinthu zimenezi. Modzi wa ochita malonda okopa alendo Nanse Chinyanya yemwe ndi mkulu wa bungwe la okopa alendo m'boma la Mulanje wati iwo anatseka malo awo ochitira malonda chifukwa cha matendawa. Iwo anaonjezeranso kuti ali ndi chiyembekezo chakuti boma lithandiza anthu ochita malondawa. Bungwe la Action for Sustainable Development lati ana amene ali ndi matenda angonangona ali pa chiopsezo chachikulu ndi muliro wa covid-19 chifukwa chakuti makolo ambiri akumaopa kuwapititsa kuchipatala akadwala. Pachifukwa cha ichi mkulu wa bungweli a Thomas Ngwira wapereka ganizo lakuti pakhazikitsidwe ndondomeko zina monga kuphunzitsa ana za ufulu wawo wa zaumoyo kuti athane ndi vutoli. Patience Lunda ali ndi zambiri mulipoti. Ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi vutoli, bungwe la ASUD layambitsa gulu la ana osowa omwe akuchokera m'madera ozungulira mzinda wa Mzuzu ndipo akupatsidwa zinthu zomwe amasowa komanso kuphunzitsidwa za maufulu wawo a zaumoyo. Malingana ndi Ngwira, ana ayenera kudziwa maufulu wawo kuti azitha kuwauza makolo zoti awatengere ku chipatala akadwala. Ifeyo ngati ASUD tinaganiza zothandiza ana pano kudzera ku chipatala chifukwa ndi kumene kwagona umoyo wa mwana. Kuno ku chipatala kumakhala marekodi amene tinakhati kuona kuti kuli kudwaladwala kwa ana amene osowa. Ndiye chifukwa tinaona kuti ndi bwino tikhale ndi ana tizikumana nawo ana analembetsa mlandu bwino ndiyeno tinaona kuti njira yokhayo imene tikhoza kumakhala ngati gawo lomwe kumana ndi ana mosavuta ndoma athandiza. Komanso pakhaso nthawi imenenso anawo amakhala mwayi womapempha zimene akusowa ku bungwe lathu la ASUD. Pakanali pano bungweli lafikira ana osowa osachepera 100 ndi mabulangete atamva kuti anawa amakonda kudwala matenda achibayo. Mmodzi mwa ana amene akupindula nawo pa ntchitoyi, Deborah Kamanga, anayamikira bungweli chifukwa cha ganizoli. Chifukwa usiku sitikamva mphepo komanso sitikadwala pafupi. Bungwe la Action for Sustainable Development likufuna kufikira ana omwe ndi ochepera zaka 19 pa ntchitoyi. Tipitiriza upasilani nkhanizi mukatha kuonera izi.